АллахӀан бу хастам. ПӀераскан дийнахь, хӀай сийдолу элча Мухьаммад дукха везаш дерш, Ӏалайхиссалату вассалам, деза ду цунна дуккха а салаваташ дехкича. АллахӀ а, цуьнан маликаш а цунна салават дуьллуш ду. Ткъа ахь хӀунда ца дуьллуш дара цунна салават? Баккъалла АллахӀ а, цуьнан маликаш а элчанна салават дуьллуш ду. ХӀай ийман диллинарш, аша дилла цунна салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.